Depression bwkhakni bemar, uansukma abo hai bemarni simi yak kakna bagwi puilani kahai salgra Tripura Hangkor Dharmanagaro songkhajakha Bidai Tension ni mungwi kaisa mega meditation panda. Kokti salni sanja jora Dharmanagorni Bir Bikram Institution kholao salchukuni bagwi songkhajakha a mega meditation panda. A pandano songchawi rikha haste Bidhan Sabhani Speaker eba Dharmanagorni MLA Biswabandhu Sen. Bono karibo pandao phaiwi manjak phaikha Brahma Kumarini Poonam Behenji, Dharmanagar Puro Porishodni Chairman Pradyut De Sarkar, Salgra Hangkor Police Super Bhanubot Chakraborty, Hoda Naikolnai Samal Nath, Dharmanagar Brahma Kumari Ishwariya Biswabidyaloyni Naikolnai Mamoni Behenji akosong. A pandao nograi okra wngwi phaiwi manjak phaikha Indurni simi Brahma Kumarini Poonam Behenji, khoroksa borokno thangwi tongna bagwi tamo khlaina nang? Abono twiwi kok sakha haste Bidhan Sabhani Speaker eba Dharmanagarni MLA Biswabandhu Sen. মানুষের জন্মের সাথে সাথে আমরা যারা হিন্দু, আমরা গীতায় দেখেছি, পড়েছি, জন্মের সাথে সাথেই আমাদের নির্দিষ্ট হয়ে যায় আমাদের ভবিষ্যৎ পরবর্তী মৃত্যু পর্যন্ত। তো আমাদের এই চলার পথে যদি আমরা দুটো কাজ আছে, একটা পজিটিভ, একটা নেগেটিভ। আমরা যদি পজিটিভ কাজে বেশি থাকি এবং সেই পজিটিভ কাজে থাকতে হলে আমাদের ঈশ্বরের নাম, ভালো কাজ, সুপরামর্শ, সুকাজ করার পথে যে বাধাগুলো, সে বাধাগুলো অতিক্রম করার জন্য আমাদের নিয়ম হচ্ছে গিয়ে ঈশ্বর স্মরণ করা, তিনি যেইভাবে করেন। এবং মেডিটেশন হচ্ছে তার একটি পন্থা। Koktisal eba 29 October ni simi chengwi rwjakha mega meditation panda tongnai phai tongnai 6 November jora. Sanja jorani dambani simi damsini jora romwi tongnai panda. A panda songchawi rimani ulo thwi thangnai Tripura eba Bangladesh ni wngwi naikal tongmani Brahma Kumari Kobita Behenji no bo muitu khlailaikha. Bureau Report, Kokkhorang.